Aquí tengo las neveras marca Challenger, son una preciosidad de neveras, ¿sí? Son además ahorradoras de energía, el motor produce muy poco ruido y el gas que utiliza es amigable con el medio ambiente. Mire, y por dentro viene revestida con un material el cual no le va a permitir que con el tiempo se le ponga amarilla. Además viene con un novedoso compartimento que se llama Pod Socket, el cual usted puede ingresar ahí los alimentos iniciados, mi gente. Esta es la nevera marca Challenger. Esta es de 249 litros, la puede llevar sin cota inicial y la puede financiar hasta 24 meses. Lo bueno es que paga la primer cota en enero del 2024. Y lo esperamos en Smart Key.